kei. Halleluiah. Amen, amen. Hi thei bangteng worship te zong om khempeuh ci ni, a kuamah ciat video pan ong ente khempeuh zong Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Takin hih ci bangin ah thu tuamtuam la tuamtuam kawmkal tampi om ta se mah leh hi, ahi hang Pasian in eite kikhop hun online kikhop ci ei zong hun hong pia veve ahih manin Topa minthang ta hen. Topan i vekpi in ah ki-apna nei ngeingai ni. I pawl sungah ahi zongin ah, tulai-ah thupiang tuamtuam, coronavirus tuamtuamte ahi zongin ah haksatna tuamtuam i neih khempeuh Topa ap ngen ni. Amen. Halleluiah. Amen. Topa nangman. Oh Jesu, amen, amen. Oh, hiria ba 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 ba, nangmah thakhat a kote hong ompih inla. Oh, lungsim kham lungkham Topa, lungkham mite tungah Topa, Topa, oh, kote Topa, hih ci bangin haksatna Topa. Oh, nangmah hong ompih inla. Natna satna tuakte, lungkham mite tung Topa, nangmah in. Topa, oh, Topa, nangmah in. Oh, thu tuamtuam la tuamtuamte tam ta se mah leh Topa. Oh, nangmah hong phat thei lo, nangmah hong bia thei lo, biakinn pai thei lo mi tampi om ta se mah leh Topa. Oh, tuate lak panin Topa nangmah a sawt lo i ko ka pawlpi mite te zong Topa. Oh, kikhawm kim thei ngiat in Topa. Nangmah hoihnate gen khawm in, nangmah hoihnate sa khawm in Topa, ka hih theihna dingin Topa, ko pawlpi mi pawlkim khempeuh zong Topa. Oh, nangmah a sawt lo ka kikhop theihna ding tua mahmah lunggulh ngei Topa. Hih natna hangin Topa, mi khempeuh Topa. Oh, kiam lam hi loin nangmah lamah hatna lam ahi themthem, ahi semsemna ding zong Topa nangmah. Oh, na hoihna Topa Jesu, amen, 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 Jesu. Oh, Topa nangman sep thei lo, hih thei lo khat zong na nei kei hi Topa. Nang thei lo a thupiang khat zong om kei Topa. Amen. Halleluiah. Topa nangmah in ka hun le ni a cing nai ciangin Topa. Oh, na lamdang thu tuamtuamte kong piangsak ding hi na cih mah bangin tu-in ah Topa. Oh, ka zak ngei lo hun, ka lamen lo hun thu tuamtuam la tuamtuamte om ta se mah leh Topa. Tuate lak panin Topa nangmah in, oh, kong nilkhiatsak ngiat ta la Topa. Oh, tuate hangin Topa. Oh, mimal khit ciangin ah Topa. Oh, lawpna lam ka hih theihna ding uh Topa. Oh, thuak ngiat ta la Topa. Oh, tuni-a Topa, video en dingte zong Topa. Topa, mimal kim khat ciang hun zang ding ahi Sia Thang mahmah zong Topa. Oh, a mukamte zang ngiat le la Topa. Oh, lai pan a ngai mimal kim khempeuh amah tungtawn in lawp ngiat in nopsaknate hong tungsak ngiat ta la Topa. Oh, piangthak ngiat in ah Topa nangmah. Oh, nangmah hong um mite kibehlapna hi a tam semsemna dingin na tapa tungtawn zong nangmah zang ngiat ta la Topa. Oh, praise the Lord. Amen. Topa kote music tumte zong Topa, kote worship te zong Topa. Oh, mimal kim khat ciang Topa ka hihna khempeuh ah Topa nangmah. Oh, hong zang ngiat in hong kithuah in la Topa. Oh, Cin Jesu min suang thu kong ngen hi. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Jesu. Amen. Nang kong sap ciang cih tawh Pasian min phatna nei khawm photphot ni. Amen. Ka khitui hong nulsak, zai thuthak hong guan in hong ompih hi. Ka puk ciang hong phong hi, ka guallelhna lampi gualzawhna hong suaksak. Na min siangtho Tuamvak Jesu sun ni bang hong tang a, lungdei li bang cinna, van tokhom tuang nusia, i thuai lote itna tui hang luan lai. Ka pilna hang hi lo, ka pilna hang hi lo, ka siamna hang hi lo, ka dikna le ka hoihna hang hi lo. Itna in maisak zo, itna in siangsak zo, tua hi ka ding Jesu si tak hi zo. Topa ka huhtawpna nong phat panin, nong itna lian bang tawh ka teh thei dia. Lamdang sisan bang lian tawh hong tawi, ka kisam thei lo tua sisan bek in. Ngun le kham hang hi lo, ngun le kham hang hi lo, nei le lam hang, muanna taktak Jesu, taktak Jesu lo bang om lo. Jesu sungah hau zo, Jesu sungah hau zo, Jesu sung cing khin zo. Tua hi a kei zonna dang nei lo Topa. Topa ka huhtawpna nong phat panin, nong itna lian bang tawh ka teh thei dia. Lamdang sisan bang lian tawh hong tawi hi, ka kisam thei lo tua sisan bek in. Ka pilna hang hi lo, ka pilna hang hi lo, ka siamna hang hi lo, ka dikna le ka hoihna hang hi lo. Amen. Itna in maisak zo, itna in maisak zo, itna in siangsak zo, tua hi ta ding Jesu si tak hi zo. Topa, Topa ka huhtawpna nong phat panin, nong itna lian bang tawh ka teh thei dia. Lamdang sisan bang lian tawh hong tawi hi, ka kisam thei lo tua sisan bek hi Topa. Topa ka huhtawpna nong phat panin, nong itna lian bang tawh ka teh thei dia. Lamdang sisan bang lian tawh hong it hi, thei lo tua sisan bek hi. Ka kisam thei lo tua sisan bek hi. Amen. Topa kote kisakpih theihna hi. Nangma sisan hang bek hi, nangma hong itna hang bek hi. Amen. Halleluiah. Amen. Lungdam ung ei Topa. Den ciangin ka hun nei lai dingte aw Topa, hun zang dingte a kipat Topa ka hihna khempeuh aw nangman kithuahpih ngiat ta lai ta in ci Jesu na min suang thu kong ngen hi. Amen. Biakpin tu ni. Tuni-in ah leitungah natna satna om mah leh Topa'n eite, i pawlpi hong kemin, a tate hong kemin ah online panin ah kikhawm thei, biakpiak theihna hong pia i Topa i Pasian minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Online pana hong kikhawm, a kikhawm khempeuh, a en khempeuh Jesu min tawh hong len masa ing. Na kitangsap, i kitangsap, cidamna ahi zongin lungnopna, khamuanna khempeuh tunin Jesu min tawh kong pia ngiat uh hi. Topa'n thupha hong pia hen. Hih in ah pawlpi i gelna mah bangin ah Sunday nai nih i kikhop worship-te manin ah tu-in ah, ken a thei bangin ah sum apna hong nei ding hing. Sumpi tawh kisai in ah, beisa i zak mah bangin biakinn ah Sunday sim nai 1 pan nai 2 kikal a puak nuamten puak thei a, vaksu vakto haksa i teh ko inn ah hong la hen na cih uh leh zong home cell sia tekin inn ah pai in ah thu ngetsak kawmin hong la ding hi cih tua a beisa kipat tun a zangsuak ihi hi. In ah kumpi lam panin ah kikhop theih, mipi kaikhopna om thei ta hi a cih matengin tua bangin a kikalsuan ding hi hang cih tuni-in ah Jesu min tawh hong pulak khia ing. Tuni zong siate inn ah pai ah la omin biakinn ah zong honpi khat om a, nung nipi zong tua dan mah in kikalsuan in ah, nung nipi in ah sumpi sawm a khat 3219 kingah hi. A kikhawm nih le thumte i piakkhiat sumpi mah offering 20 kingah hi cih tua i omna panin ah i theih nop leh ci-in hih lai pan pulak khia ing. A piakhia mimal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni zong hon khat biakinn ah kipuakin pawlkhatte'n siate tungah puakin siate'n inn ah kaikhawmin tuni hon khat a kipiakhia sumpite zong ap ding hi hang. Sawm a khat ahi zongin, citpiakna ahi zongin, building fund ahi zongin ah, offering tuamtuamte, anpalte ahi zongin ah, a hun zui cih bang om lo in ah, a hun Mangte'n anytime ci-in ah, hun khempeuh in ah i piaknop nak leh kipia thei a, Topa gam a dingin i sep theih lai ahihna tuni-in hong pulak khia ing. Topa minthanna, pahtawina Topa Jesu in ngah ta hen. In ah sum apna kong nei ding a, sum apna neih ma-in ah tukal sung Topa'n thupha hong pia, nungkal zong thupha hong pia in ah, nungkal sungin ah Nu Cin Khawl Nuam in city in hong ngah maw? Tuate tukal sungin Pa Khup Za Thang te'n mawtaw hoih mahmah khat hong lei. Tua ciangin ah Pa Thang Lian le Nu Dim Sian in biakinn thak kiak metsak nakpi tak i lungdam mahmah hi. Sia Michael, Pa Thaw Tuang, Tang Sun No te biakinn ah zan 7 hi ta maw taw? Zan 7 Pasian gam a ding le pawlpi a ding thu ngetsak in a giak a, nakpi tak i lungdam mahmah hi. Kikhamuang hi. Topa'n a deih sep theihna tek i sik het lo a, thasial het lo a, i pankhiatnate hangin Topa'n i pawlpi hong cidamsak, nosuaksak hi. Media-te, worship-te zong Sani tak, Ninga ni nitak, Sani ni nitak, Nipi ni sun hong kalsuan den uh ahih manin nakpi tak i lungdam a, amaute tungah zong lungdamna lianpi i ko hi. Sani ni le, elo, Ninga ni nitak le Sani ni nitak pen Sia Suan Khup in ah, Pasian thu tawh zung khak nading, Pasian thu a zung i khak kei leh kipuk baih mahmah in ah, kip nading, kho nadingin a tentan hong kipan ahih manin, tua zong a maban khat mailamah a zom lai ding ahih manin ama tungah zong nakpi tak i lungdam hi cih tunin tua teng ken lungdamna pawlpi tangin hong pulak khia ing. Sum apna hong nei ning. Sangpen vanglian Topa Jesu ka Pasian aw, tuni-in ah Mun tuamtuam, gam tuamtuam a om ta mah le ung zong, Topa nong itnate kho in kip in, siat theihna, sih theihna, nat theihna pan hong kem hong khoih in, pulnatna pan hong kem hong veng in hong tuaksak lo Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tunin hih online pan a kikhawm mi khempeuh le hih biakna pai sunsunte khempeuh tungah nangma hoihna ni bang tang ta hen. Lungnop khamuanna hong piaksak inla, cidam ludamna khansauna hong piaksak tawntung ta in. Tuni Topa ah, aw, hih lai-ah tukal sung pawlpi sungah Topa thupha tampi nong piaknate lak panin Pa Khup Za Thangte innkuan mawtaw hoih mahmah khat nong piaksak a, tua mawtaw a lamdang nangma ompih, nangma zatpih, lungnopna, khamuanna, biakpiakna nuam a sa le Topa sumnu sumpa a lamna, a deihna, a lunggulhna, a tangtunna, a tunpihna mawtaw hoih le Topa amau innkuan a dingin lungnopna a guan, nangma a dingin Topa khamuanna a guan mawtaw a suah nadingin nangman zatpih inla thupha hong piaksak in ci-in na khut ah kong apsak uh hi. Topa, tua bek tham loin tuni-in ah, Topa, sawma khat, building fund, piakkhiatnate, citpiaknate, Topa na biakinn siangtho a thakin kong ap uh hi. Hihte khempeuh Topa nangmah in a zah tampi in thupha hong piaksak inla, vantung na hoih kongkholna kongkhakte hong hon ning ci-a Topa na kamciam mah bangin a piakhia mimal khempeuh bangkua sung nuntakna, mimal nuntakna, sum le pai zonna, cidam ludamna, pilna siamna zonna, vaksuk vaktohnate a lamdang nangma thupha a sang ngiat a, nangma lapha a sang ngiat a, nangma hoihna in tuam a, Topa Pasian a piakhia mimal a zah tampi in thukkikna ka Pasian in na hoih tawh nong thuksak dingin na khut ah kong ap uh hi. Sum le paite khempeuh Topa na minthanna, na gamzaina, pawlpi cidam ludamna, nopsakna a kizat nadingin nangman thupha hong piak in ci-in, min manpha bel Jesu ka Pasian na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Halleluiah. Hun sia tampite sung panin ah Topan ama maipha zong thei lai ding i nuntaknate hong kawm lai in ah, hih ci bang hunpha hong pia Jesu Pasian tungah khatvei a masa in ah lungdamna ko nuam ing. Tuni biakinn hong pha thei lote zong inn tek panin ah Pasian maipha zong thei dingin ah Topan cidam ludamna hong piak manin ah Topan minthanna ngah ta hen. In ah tuni i pawlpi in i theihsa mah bangin ah khasim in ah board meeting a kinei den hi a, tuate zong kipelh het lo in ah Topan tuni hun nuam tawh hong zawhpihna tungah zong nakpi tak lungdam hang. Tua tawh kisai tuni in ah hiah, ahi thei bangin ah ken zaksakna hong nei hi ning in ah, lai-at pipa hong kihel thei lo ahih manin ah ama tangin ken hong pulak suak ning in ah, tuni biakinn a pai thei lote, meeting a kah thei lote zong damlohna vai hang hi tuan lo in ah, thu tuamtuam hang ahih manin zong nakpi tak i thungetnate lawhcing to zel nakpi tak lungdam hang. In ah Zomi Pentecostal Church Local Board Meeting a mun biakinn a hun March kha 29, 2020, zingsang nai 11 panin ah nai 1 le a lang ciang. Meeting kah pen 13 lak pan 11 kipai theihna nihte hong pai thei lo suak hi. Tuni meeting Upa Al Khan Tuan pawlpi chairman in ah hong makaih in Reverend Michael Lian Senior Pastor i thungetna tawh hun kipan to hi. Agenda khatna ah Bank of Nashville sum leitawina vai tawh kisai nasiatakin kikupna a kineih khit ciangin ah Board of Trustees te in, bank loan vai tawh kisai tavuan hong lak toh kik dingin ah hoih kisa in ah kithukim hi. Agenda nihna ah anpal nipi khintoh vai tawh kisai in ah tuni nipi zat theih lohna hangin ah biakinn ah kikhop theih nipi masa ni pen anpal kaihkhop nipi dingin kizang ding pen hoih kisa in ah kithukim hi. Cih hi in ah Topa'n hun pha hong piak ding i thungetna, i lametna hi a, biakinn ah suak taktak a i kikhop theih ni, nipi ni pen a kuamah peuh in i anpalte, i nuntakna anpalte a kipan i anpal khempeuh biakinn tunpih dingin ah siate in nasia takin ah thupha piakna tawh hun pha zat ding pen i thungetna hi cih tua hong gen beh nuam ing. Agenda thumna ah April kha sung ni thupi, pawlpi in a neih ni thupite ahi zongin ah agenda lina COVID-19 le pawlpi kalsuanna dante ahi zongin ah agenda ngana Sunday School online service vai cihte, tua teng agenda thum teng etkikna tawh kisai in ah mipi kikhop theih masiah online service cialpi danin kizang ding a, tua pen Friday ni zong kial mate. Friday ni, Saturday, Sunday, tua teng hi dingin ah Sia Khup tawh media te le worship ten hong len to dingin ah cialpi danin ah zat to dingin hoih kisa in kithukim hi. Tua khit teh ah note ci-in ah matchiat ah biakinn ah kikhop theih ding pen kumpi lam pan official pulakna honna hong neih masiah online service mah tawh zat to ding mah in hoih kisa in kithukim hi. Cih dena Sia Suan pulak mah tawh kibang hi. Tua khit teh agenda gukna ah biakinn thak a sungvai kikup khit ciangin ah puahphat ding a kimute pulpit, multipurpose room le kitchen cih hi teng kimu in ah tuate sung panin ah khatna ah pulpit, pulpit tawh kisai pen choir group tutna koih loh ding hoih kisa a, Zion Building te tawh kiho kik phot ding hoih kisa hi. Multipurpose room le kitchen pen amau koihna i a langlamah koih ding a, multipurpose room umna pen a kihong thei ding bawlsak ding hoih kisa a, Zion Building te tawh kiho kik ding hoih kisa hi. Cih hi in ah hihte khempeuh hong hosak ding a kithuza dingin ah Sia Suan Khup amah muanna lianpi tawh kiseh hi. Nambat sagihna, agenda sagihna ah biakinn mun thak kiakmet ding vai tawh kisai in tukum sung pawlpi mipi tha mah tawh hanciam lai ding hoih kisa a, hong makaih ding Pa Thang Lian muanna lianpi tawh kiseh in ama hong zaksak hun tawh kizui in met ding hoih kisa hi. Cih hi in ah a beisa hun a kipan sum tha tawh cial cih om lo in ah mipi in ei kipiakkhiatna dungzui in i met toh zel hi in ah tua mah hoih kisa ahih man mailam ah a kuamah peuh in ah hanciam to a i met toh zel ding hi cih tua teng tuni agenda neih hi in ah tua khit ciangin ah vekpi mipi i thunget khopna tawh hunte kimansak hi. Cih hi in ah hih teng khempeuh Topa'n bangzah tan hunte sia mah leh hun pha hong piak ni hun khat om ding a, Pasian a dingin i piakkhiatna, i sepkhiat ding maban limci Topa'n hong neisak ahih man hihte khempeuh a piakhia zo ding, a semkhia a bawlkhia zo dingin i omna ciat ah vanglian Jesu khut in hong lenin hong kem tawntung ta hen. Lungdam ei. Nipi ni hun zang ding Sia Suan ci. Tua mangngilh dan hi. Halleluiah. Hih dan a hun sia om mah ta se leh hih la kong sak ding pen hih Tulaitak hun tawh kituaksa mahmah in maw. Topa kamgen, Lai Siangtho sunga kamgen pen tangtung tung ta, kialpi tung ding, huihpi nung ding a cih pen hong tungtung hi ta in ah, tua tawh kituaksa ka hih manin sa ning in, kigingsa in om ni, cih dan hi a thulu maw, kigingsa in om ni. Topa kammal Lai Siangtho hong tangtung tung ta. Mun khempeuh ah galkim namzaw, gam khat le gam khat kido, nam khat le nam khat kithat, bawng kitan kikaplup na piang, hih leitung hun siat lam a nawh ta hi. Huihpi tuihualte hong khangin, kialpi tungin zin hong ling ta. Lungmuanna ding om nawn kei, Topa thusuk lo nga. A hun om lai-in zong in, a nai om lai-in zuan un, gupna ni-in hong taisan kha inteh. Na zak thei lai-in ngai in, na mu thei lai-in sang in, na kha ding kigingsa in om in. Topa kammal Lai Siangtho hong tangtung tung ta. Mun khempeuh ah galkim namzaw, gam khat le gam khat kido, nam khat le nam khat kithat, bawng kitan kikaplup na piang, hih leitung hun siat lam a nawh ta hi. Huihpi tuihualte hong khangin, kialpi tungin zin hong ling ta. Lungmuanna ding om nawn kei, Topa thusuk lo nga. A hun om lai-in zong in, a nai om lai-in zuan un, gupna ni-in hong taisan kha inteh. Na zak thei lai-in ngai in, na mu thei lai-in sang in, na kha ding kigingsa in om in. A hun om lai-in zong in, a nai om lai-in zuan un, gupna ni-in hong taisan kha inteh. Na zak thei lai-in ngai in, na mu thei lai-in sang in, na kha ding kigingsa in om in. Na kha ding kigingsa in om in. I kha ding la kigingsa om tek ding Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah online service biakpiakna i neih zawh nipi nihna hong hi-in ah, ka lungsim ah bang hong kilang hiam cih leh, leitungah pulh theihna men a cip laitakin a thukhung kulh hong ciangsak vanglian Topa tungah lungdam thu ka ko hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah inn panin ah online ah biakpiakna hong piakpih Zion tate, a gamla a nai-ah om a mi siangthote tungah tuni-in ah Topa in a thakin ah nang hong lawng henla, a thakin ah hong hopih ngiat ta hen. Praise the Lord. Halleluiah. Khutbetna tawh i biak Pasian phat photphot dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Lai Siangtho sim mat deuh in ah, mai nipi pen Palm Sunday ahih manin ah hunpi dingin ah Sia Suan hi ding hi. Tua ciangin ah online service cialpi tawh kisai ni nga ni le Sani ni ahi hi. Nipi ni pen main service siate in ah hun hong zang zel ding hi. Le Lai Siangtho sim ni. Tuni i kikupkhop dinga ka lungsim ah hong kilang mahmah le i tangtel Thuhilhkikna a lian 7, a neu 15. Thuhilhkikna a lian 7, a neu 15 simkhawm ding hi hang. Topa in note tung panin natna khempeuh lakhia ding hi. Note in ne theihsa uh ahi Egypt gam natna siate note tungah khat zong hong tung lo ding a, ahi hangin no hong mudahte khempeuh tungah tuate tungsak ding hi. I thulu dingin ah natna khempeuh lakhia ding hi. Topa mah kun in thu ngen ni. Praise the Lord. Halleluiah. Ka Pasian, halleluiah. Mipi Topa, zapi ka biakpiakna uh ah Topa, biakpiakna ka piak theih loh hangun, Zion tanu tapate tangin Topa, na vantung mite biakpiakna hong piakpih in hong sawl man Topa, ka angtang uh hi. Lungdam ung Topa, ka omna tuiphual uh pan nang kong ngak uh a, ka tutkhut mun uah Topa, ka tuiphual mun uah Topa, na kha tuikhuk hong ngaksak a, ka om omna uah Topa, biakpiakna hong luisak a, nangmah zahtakna hong piasak a, hun sia le ni siate lakah Topa, ko adingin hun hoih Topa nong gelsakna Topa, ka angtang uh hi. Lungdam hong ko ung Topa. Halleluiah, halleluiah. Tuni Topa, na nasempa in Topa, na thu nungta tangko ding ka hih manin, ka leite lok inla Topa, na thute ka kamah koih inla, ka pumpi ka taksate tungah Topa, na lim le na vangliatnate Topa hong koih ngiat ta in. Biakpiakna ka piakpih theih loh upna Topa, thukhung kulh Topa, ka cianpih ka lampih Zion tate tungah Topa, na thupha om ngiat ta hen. Na thupha tui um hong dipsak inla, na thupha, na pha. Halleluiah. A gu sungah, tang sung uah, a lungtang sung uah Topa, nangmah tawh kizopna kho ngiatngiat a, khamuanna kician mahmah Topa, a thakin hong piak behsak ta in. Ka Pa, halleluiah. Leitung kizosak lo a, leitung nate kihensak lo a, nangma sungah Topa ka lungsim uh tulut a, nangma sungah Topa tunin tamkham a, tamzan a, a piangna khempeuh ah ka dam ahi zong Topa nangma nong theih ka hi a, ka si ahi zong Topa nangma nong theihpih ka hi a, ka damin Topa, ka dam lohin zong Topa nang a ka hi ci-in ah lungsim ah Topa nangma hopihna Topa thakin hong tungsak ta in. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Leitungah Topa, pulnatnate in Topa nget bangin hong ne in. Aw, pulnatnate Topa, mencim bangin Topa, tuni a lan laitakin na thukhung kulh Topa hong ciangsak a, nangmah tawh Topa kizopna guite Topa kitat lo a, ka Pasian, halleluiah, ka omna munmun vuah a phualphual ah na khamuanna tawh Topa hong ompih, na vangliatna tawh Topa hong kithuahpih, vanglian Topa na min kong pahtawi uh hi. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Lamdang teng Topa na nasempa aw le lei lok a, aw ka Pasian, a lamdang nangma sathau nilhna le beitehna nong piak ding lunggulh in, min manpha belna Jesu na min tawh thu kong ngen hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Zion tate, leitung pen tu laitakin ah ka lungsim ah bang hong kilo lo a, Bangin ka lungsim pen hong luah den hiam cih leh, leitung pen pemta gam hi a, khualzinna leitang hi a, tuni ah deubuk i khawhna, deubuk puanbuk i zalna leitang hi cih pen ka lungsim ah tu teng giakgiak mawk hi. Ahi hangin tua hun toi mahmah kawmkal sungah Topa tawh i kizopna khah het lo a, bangbang a tung zongin, bang thu bang thuam zongin, Topa, ka tutna mun na thei a, ka khawlna mun na thei a, nangmah kong lunggulhna zong nong tel mahmah hi ci a, mimal khat ciat lungsim kihong taka om Zion tate kong muh ciang ka lungdamna lian mahmah hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni thulu pen natna khempeuh lakhia ding hi ci. Tuni natna bek hi kei, lauthawnna khempeuh Topan hong lakkhiatsak ding hi. Dipkuatna patauna khempeuh lakkhiatsak ding hi. Mangsia khempeuh hong lakkhiatsak ding hi. Ankam limlohna, ihmut theih lohnate khempeuh Topan lakkhiatsak ta hen. Khut beng ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Hih lai-ah bang ci, note tungah Egypt gam natna siate note tungah khat zong tung lo ding ci mawk ahi ve. Amen. Upna tawh lawh ding hang Zion tate. Note tungah Egypt samsiatna natna siate hong tung lo ding ci vaw. Tu ciangciang Zion tate, nang le kei pulh natna huzapte lakah bittakah hong kem vanglian Jesu Pasian a minthang ta hen. Khut bengna tawh pahtawina pia khawm dih ni. Online pana Zion tanu tapa, upna kibatpih thukhung tate kong phawk mahmah hi. Na omna mun Topan thei hi. Aw, biakpiakna mun a lunggulhna Topan thei hi. Online pana na biakpiakna Topan a lunggulhna hong pia ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Mate 19:26 i sim ciangin, mihingte hih zawh ding hi lo mah hi. Ahi zongin Pasian in na khempeuh hih thei hi. Amen. Amen. Mihingte hih zawh ding hi lo mah hi. Ahi hangin Pasian in na khempeuh hih thei hi ci mawk hi. Na khempeuh sem thei hi, hi mawk hi. Ute naute, tu laitakin ah ka lungsim ah bangci bangin ah hong kihopih hiam cih leh, hih pulhnatna lungno hong tun pen leitungah mihing honpi khatte tungah Topan a thuhilh nopna om hi ci mawk ahi ve. Topan thuhilh nop mi nei ahih manin hih pen a lang hi cih pen ka lungsim ah hong kilo mahmah hi ve. Tuni Late 91 i sim ciangin, na vei a 1000 tuk ding a, na tak a 10000 tuk ding a, ahi hang nang bangmah na ci kei ding a, na mit tawh na mu ding hi ci. Amen. Tunin pulhnatna a thuakte a awi i hi peuhmah kei a, tunin i gen nop zawkin tua a lauhuai pulhnatna zavatte lakah bittaka Topa hong kepna i pulak nuam zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang le kei tung panin hih a lauhuai pulhnatna sihsia natsiate nang le kei panin Topa i Pasian in taitulsa tampi a hemkhia ta hen. Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah. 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 Mihingte sep ding haksa peuhmah hi aw, ute naute. Na sem zo kei ding, ka sem zo kei ding. Thu zong a kilawm bangin thu i ngen zo kei. Biakpiakna zong a kilawm tan i pia zo kei. Phatna zong a kilawm tan i pia zo kei. Ahi hangin i cihmawhna, i lawhmawhna khempeuh hong kimu lo, hong mu lo banga kinei a, tuni a hoih penpen ah ei dia zingvai hong hawmsak Jesu Pasian a neite hi hang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua ahih man tunin natna khempeuh note tung pan lakhia ding ci hi mawk ahi. Tuni Topan a thakin online biakpiakna a pia, biakpiakna kong piakpih Zion tate, nang le kei pen biakpiakna a pia hi lo, vantungmi hi takah a dimin ah i biakinn kulhpi sungah tu zihziah mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man tunin ah ka lungsim bang lian mahmah hiam cih leh, Marku lian 1 neu 40 sim ciangin, mipha khat Jesu kiangah hong pai-in khukdinna ci. Mot pai lo, khukdinna tawh Topa khephung hong zuan hi. Mipha khat in Topa kiang hong zuan a, khukdinna, Topa aw, hong damsak nuam peuh lecin nong damsak thei hi ci-in a thum hi ci. Amen. Amen. Topa kiang i zat ciang tuni-in ah a mawkna i zuan kei a, aw, cidamna nong piakte sung panin, gui le gahte sung panin, aw, inn ma lo ma, aw, mazanna daupaina nong piakte sung panin sawma khatte i tonpih a, Nipi sumpite i tonpih a, khaithak khaigahte i tonpih a, a mawkna pai lo penpen i hihna ah tunin kiniamkhiat a hih miphakpa in Topa a zot ciang khukdin a a zotna bah bangin tunin ah i hihna i bawlna khempeuh tawh Topa biakbuk i zot ciangin Topa kiang i pai ciangin khukdin in biakpiakna a paipih i hi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ciangin ah 41 sim leng Jesu in hehpihhuaisa ahih manin a khut zanin lawng a kong damsak nuam hi. Damta in ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tuni i gen nop san takah Topa in hong damsak nuam hi. Kei bek hong damsak nuam loin nang zong hong damsak nuam in i vekpi in mihing tate ama lim le mel sut a hong bawl Zion tanu tapate a kibangin damna Satan kimin Topa in hong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah thakhat thu in a phaknatnate hong bei-in a dam siang hi ci. Ute naute, leitungah Jesu a vah lai-in phakte, bilngongte, khebaite damsak hi. Tua bek ahi lo, lei sungah a kigui khit zawh, a kituh khit zawh ni li a pha khin Lazarus nangawn zong Topa in hong thoto in ci-in thu pia hi. Lei sung panin Topa aw za thei ve aw. Lamdang mahmah hi tua pen. Hong thoto in Lazarus aw. Hong thoto in han kongkhak ah dingte ta ci mawk ahi ve. Dingte ta kei. Tawndin zeza ci mawk ahi ve. A nungzuite sawl in a kitunna, a kihenna dialte puante sutkhiatsak un ci. Tuni-in ah lei sungah a om, tui sungah a om, mualpi sungah a om, nang le kei kiu ning khat ah i om omna ah Topa aw a za theite dingin Topa nang pen thukhun tawh hong ciamteh hi. Thuman thutak tawh hong ciamteh hi. Tua ahih manin ah Topa aw za thei bek tham loin i kikona aw pen Topa biltungin Topa lungtang pen vut mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah khukdin zo in, lam zo in, diang zo in om leng i ut penpen a hang tua ahi zawh kei leh zong kiu ning khat ngakin i thungetna pen Topa lakah kiliah lo-in ah a man za mahmah in tel mahmah cih kilang mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. I vekpi tungah Topa nopna thupha hong tung ta hen. Topa hopihna, daihna, nosuahna thupha hong tung ta hen. Khutbetna tawh Topa khaukhau ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin ah Marku a lian 2 neu 10, 11 i sim ciangin khut le khe a zaw mipa kiangah tho in, na lupna phek la inla na inn ah ciah in. Khut le khe zaw, ding thei lo. A khut thakhauhna bei, a khe i thakhauhna bei. A yang Jesu thu panin thu ngah i manin thoto inla, dingto inla, na lupna phek pua inla na inn ah ciah in, cih thu ama tungah a tun tak ciangin ah a khe zawt lam phawk nawn lo, dingto, a khe guh teng khauh. A khe, a khut guh teng khauh in a lupna phek zial thei in a inn ah ciah thei mawk hi. Praise the Lord. Tu laitakin ah pangpa takin ah, lungleng takin ah, lungsim kiu khatah kei bek om kha ka hiam ci-in ah na ngaihsutna om ding hi. A yang ute naute, ka lungsimah bang om hiam cih leh, kumpi inn sungah kawlgitte le phialphiahte in a om nading a belh theih ding bu tom thei ci hi. Amen. Amen. Kumpi inn sungah kawlgitte in, phialphiahte in a note a khoih nading bu tom thei leh, nang le kei in i bit nadingin Pasian in i adingin na pen sem lah lo ding hi cih pen i um ngiat hi. Amen. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah na tuntunna, na hoihhoihna, na paipaina ah Topa in hong tonpih henla, Topa vangliatna nang hong tuam henla hong sulzuih den ta hen. Praise the Lord. Topa vangliatna kisam mahmah hi hang. Hih lai-ah Marku 16, 17 sim ciangin a um mite tungah hih vangliatna kipia ding hi ci. Keima hangin dawi hawlkhia thei ding, pau dangte pau thei ding, gul a lawn hang uh zong bangmah ci lo ding, gutui a dawn uh hang zong bangmah ci lo ding, cinate tungah a khut uh nga ding, dam ding ci ngiat. Tua khempeuh lawhcinna na khut ah a gah theih nadingin vangliatna kisam ahi ve. Tua vangliatna ahi ve i kisappih. Tua ahih manin tuni tua vangliatna pen nakpi takin deih pha ding hi hang. Tua vangliatna pen a mawkna in a khong in ah baih lamtakin kingah lo a, thu ngen ngen a Topa hopih a, Topa aw, kei bangin hong zang nuam na hiam? Kei bang a dingin hong zang nuam na hiam? Ka pawlpi a dingin, thu um mi siangthote a dingin, khamangthang a dingin, kei a bang munah pang dingin hong zang nuam na hiam ci-in ah thu ngenin hopih leng Topan vangliatna khat teitei tawh Topan ei a dingin i kisap zah hong pia ding hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Talent pen nam kua hi-in ah, septheih nam kua hi-in ah, a vek a mi khat in a kua ngah meimai cih om thei lo. Tua ahih manin ah tua septheih vangliatna, septheih bawltheihna, kivakna pen nam kuate sungah khat teitei nang le kei in i ngah loh a phamawh ahi ve. Amen. Tua mah tuni-in ah hih lai-ah gulte lawng ding, gul in a tuk hang bangmah ci lo ding. Gutui dawn ding, a hiang bangmah ci lo ding. Gutui i cih pen a khiatna taktak sihna tui hi a, sihna tui dawn kha in valh kha leng sih loh a phamawh hi a, a hiang gutui a dawn hang bangmah ci lo ding cih ahi i Lai Siangtho in. Tua mah hih khempeuh gualzawhna i ngah theih nadingin ah vangliatna kisam. Tua vangliatna i ngah theih nadingin ka lungsim bang giak hiam cih leh, Khang Tangthu nihna a lian 30 a neu 12 i sim ciangin lungsim kipumkhatna ci mawk ahi ve. Amen. Lungsim kipumkhatna tawh tua vangliatna kingah thei hi mawk ahi ve. Kipumkhat in ah note nih le thum bang kilungtuakin thu na nget leh kei pen note laizangah kong om hi ci hi. Praise the Lord. Khutbetna tawh phatna pia khawm dih ni. Praise the Lord. Hallelujah. Tha ngah mahmah ka hi ve. Tha ngah ngiat ka hi ve. Tu sung teng Topan ni nga ni, Sani ni, Sia Khup zangin ah a thukhungte a bul a bal in ah damdam in ah hong gentosak in ah, nakpi takin ah kilungtai mahmah hi. A kipat pan a tawp dong zong online pan en ciat in ah kong lamen hi. Tua ahih manin tuni in ah online biakpiakna kei ka lawmnu bang pen tha ka ngah mahmah na. Khat hong gen leng. Tua online kihong lian e a cih takteh, aman a nasep puan tawh ngai mawkmawk lo. Tua a silh teng a kithawi dan mah kithawi sitset in ah, a biakinn puan, biakpiakna puan teng silh in ah a pat pan a tawp dong ngai ngiat mawk ahi ve. Tua pen ka gen vet loh hang thupi sa mahmah ka hi ve. Halleluiah. Biakinn pan inn ka ciah takteh tua danin ka na kithawi hi in, a man tak ciangin ah ka kilaih pan ci mawk ahi ve. Tua ding ahi ve. Online biakpiakna tua bang mah in ah a mun a tual zah dong mah in ah khansa i om pen Topa lung i tuahna ahi hi. Halleluiah. Tua mah tuni in ah kilungtuahna, kipumkhatna kisam mahmah hi. Ezra Lai Siangtho a lian 3 a neu 1 i sim ciangin, a kha sagihna hong cin ciang Israel mite amau khuapi ciat ah teng khin uh ahih manin khe khat khai bangin Jerusalem khuapi ah hong kituah diam uh hi ci. Amen. Tuni in ah i vekpi in i paikhop theih loh hang, i lungsim, i pumpi, i ngaihsutna khempeuh kituah diamin, kigawm khawmin biakna i piak ciangin Topa meihaltau biakpiak, meihaltau biakpiak namtui mahmah hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jerusalem ah khe khat khai bangin hong kituah diam uh hi. Tuni in ah vangliatnate, tuni in ah sep theih a gil mahmah i ngah theih, i tan theih nadingin kilungtuahna, kithutuahna. Khau pen zang khat bek khauh vet lo in ah, zang nih zong hat zo taktak lo, zang thum bang, zang li bang deihtaka hong kihualkhop ciangin namgui hekte khong tel mahmah ding hi. Bawmgui, senggui, khau phanphan, khau hehekte in tel mahmah ding hi. Deihtaka hong phan tak ciangin tua khempeuh khat tangin pang lo in ah, a vek un ah pangkhawm ahih manin ah khauh cihtak khauh in ah, tua in sialpi sialtal nangawn tun zo mawk hi. Tuni in nang le kei kilungtuakin, kithutuakin i sepkhop nasa Topan a thakin ah hong phungvuh ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin tuni Topa thu sung nopsakna, Topa thu sung nausuahna, Topa thu sung khamuanna pen nang le kei tungah i kisam pha hi. A diakdiak nekciapna tung mahmah ta. Mizote hatah mahmah, no zong mu nu cin ah. Video line khat pa bang kong kil a dak khian ah, "Thiante uh, in suak ve cak em? Ka van suak ve cak em?" ci awng ziazia hi ve. Amau lockdown tai cia. "Lawmte aw, no na pai khia nuam uh hiam? Na vak khia nuam uh hiam?" ci awng kei. Khat pa bang hatah lua. Bombi gial tengin puan kang silin. Tua le hausate speaker, loudspeaker tawh awng aih zah. Na puan pen tua na sila, na bombi pen a phei gial na tenga, kahlei sitep tungah na ding hi, manlang tak na ciah kei leh, YMA te nong kidelh hi, ci bang lau lo tai ziahziah mah e maw. Tua bang dana lockdown leitung bup pen tua dana hi gawp tai ve. Khatpa bang khel lo mahmah hi na, amah khuataw a teng hi na. Tua thei mawk ahih cianga khuasungten, hausaten, awng. Tun mah, tun lawkah, in kawmchakah i chhuak a, sahdah leh tuibur hmuam turin, rang takah i haw loh chuan, thuneite ta kutah hlan i ni ang, ci lian ahi ve. Loudspeaker tawh hawng leuleu in, tu mahmah in na inntungte kiang na hawh a, sahdah leh tuibur hmuam dingin na pai hi, hong thei ka hih mana manlang tak na ciah kei leh, thuneite khut sungah kong ap ding uh hi ci. Hawng ciah ciah. Hatah mahmah maw. Tuni-in ah Pasian thu pen online service ciang tu laitak nuamtak i neih theih zong angtanhuai ahi aw. A nei thei lo tam mahmah ta hi. A bawl thei lo tam mahmah ta hi. Pasian in hong ompih hi. Ahih hangin ah thu ngetna pen Topa'n hong dawng ding a, sawt loin hih meisahpi pen Topa'n thengsak ding hi. Amen. Amen. Lungzinna, pulhnatna, meisah a zingpi pen Topa'n thengsak ding hi. Khut beng ding ni, kipsak ding ni. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thangah mahmah khai ve. Tua ciangin ah hih lai bang gen. Nehemiah lian 1 neu 8 sim ciangin, na nasem Moses tungah na cihtak kei uh leh namdangte lakah kong thehthang ding ci mawk ahi ve. Tua hi ciang kilungtuahna, kithuhualna i cih pen cihtakna tawh a tonkhawm ahi ve. Citak kiugeu ding. Cihtakna tawh khau bangah i kihualkhopna pen khah vet lo ding. Tua hi kei leh namdangte lakah kong thehthang ding ci. Hong thehthang leh eite kithusa nawn lo ding. Tuilu pawlkhat tung ding, tuitawt pawlkhat tung ding. Si mahmah la kithehthang ding. Tua hi ciang khau bang i kihualna pen hong kizangkalh ta, hong kiphel hi ta hi. Tua hi mah tuni-in ah kilungtuahna, kithuhualna a kho nadingin cihtakna, cihtakna i letnasa, cihtakna i letnasa, len kipa, nga taka len kipa, khosak sap sem dingin, khosak semsem dingin Zion tate Topa a thakin ah thupha hong pia ta hen. Praise the Lord. Hallelujah. Tua mah tuni-in ah ka lungsim ah hih thute hong giak mahmah hi. Late 51, tang 18 i sim ciangin, na lungkimna pha tawh Zion tungah a pha bawl inla, Jerusalem kulhpite ciang kik ta in. Ciangin ah ka lungsim ah hong kilo in ah kong gen khin a, pulhnatna menpi bang a cip laitakin thukhun kulh Topa'n hong ciangsak a, tuni-in ah na lungkimna pha tawh Zion tungah a pha bawl inla, Jerusalem kulhpite ciang kik ta in, ci hi mawk ahi ve. Kumpite thukhunte palsat ni ka ci kei. Ahih hangin thu le la hih dan hong op khit zawh nungah i upnate i omna munmun panin ah khan ding hi hang. I upna pen ihmusak lo ding hi hang. Galvilpa in ah, kulhcingte in ah phalvak tuk ding a ngaklah bangin Topa hotkhiatna a ngak Zion tate aw, i upna ah ihmu kei ni. Cihtakna ah lusu kei ni. Amen. Amen. Tunin upna ah cihtakna ah luvai lo ding hi hang. I thate san ding hi hang. Galvilte le kulhcingte in phalvak tung ding a ngaklah bangin Topa nang kong ngaklah hi ci-in ah Salan lai-atpa na gelh ahi. Tu liantakin nang ngaklah mahmah hi hang. Nang le kei thakhatin koi lai munah hiam aw khat ah hong puak henla, phat siahsiah mai in lam dildel mai leng ut mahmah hi hang. A hang tuni-in ah i Lai Siangtho i et ciangin ah a piangna khempeuh ah Topa hehpihna phat un na ci kik hi. A piang bangbang ah, ahi bangbang ah, hong kikoihna munmun ah, thu a kigelna bangbang ah lungkim zawhna pen upna ah cihtakna, upna ah kipna na hi mawk hi. Halleluiah. Khutbetna tawh phatna pia khawm kik ding. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Late 67 tang 1 sim ciangin, Pasian in eite hong hehpih in thupha hong pia henla, eite khempeuh tungah a mai hong tangsak ta hen. Amen. Halleluiah. Tun Pasian maipha i ngah nadingin, Pasian maipha a tang sitset nang le kei ngah theih nadingin, siapipa sutnote in i biakinn na oplum in ah, akpi in a note a kha kawmah huai in ah oplum in om bangin ah, biakinn zan 7 zan 8 bang na oplum in ah thu na ngenngen in ah, tua hangin khamuanna a kilang lo vang innpi sung pan nang kong ompih hi a cih bangin a kilang lo khamuanna pen kingah mawk hi. Halleluiah. Thu a ngenngen den siapipa sutnote, hiah thawtuangte, zion khuptuangte, a kuamah tek thu ngenngen inn pan ahi zongin i hihna bangbang mah a pangte, Zion tanu tapate a kibang Topa thupha pia kim ciat ta hen. Khut beng khawm ding ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Ka lungsim ah hih thute lian mahmah hi. A tawp nadingin Paikhiatna a lian 23:25 i sim ciangin, note in Topa na Pasian uh nong bia ding uh a, keimah in na an uh le na tui uh thupha ka pia ding hi. Keimah in note lak panin cinatna ka lakhia ding hi. Amen. Amen. Tha ngah mahmah kai ve. Note in Topa Pasian uh nong bia ding uh hi. Keimah in na an uh le na tui uh thupha kong pia ding. Keimah in note lak panin cinatna ka lakhia ding ci ngiat vaw. Praise the Lord. Khut beng na tawh kipsak dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Meima tumnate, meitum natnate, natna siate, a tuamtuam natnate, tuni-in nang le kei kiang pan Topan taiza tampi a hong hepkhiatsak laitak ahi. Tua pen a kipsuak zawh nadingin thu nget kul hi. Amen. Amen. I thulu ah natna khempeuh lakhia ding cih hi na. Tu ciangciang a kigal phawn zong i hi kei a, a kilau phawn zong i hi kei hi. Zan ni, zan hal Italy bangah ni khat bekbek a 919 si hi ve. Ni khat bekbek a si hi, zan hal. 919. Takte Sani ni a pen 800 le cih si leuleu. Natna leitungah hih pulh natna lungno zawk a a ngah pen tun USA tam penpen. Leitung bup ah top 10 ah om ta hi. Tuni-in sihna khau in hong velh laitakin, sihna tuihualte a kilok laitakin, pulh theih natna ahi, pulh taktak natna ahi tua pen mite a tul lomlom a si ziahziah hi. Topan i Lai Siangtho en leng, Israel aw, Topa in nang hong kem lo hileh, Israel aw, Topa ei lamah hong pang lo hileh ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ei lamah Topa hong pang lo hileh, ei tawh Topa hong kop lo hileh, i do zawh ding, i nan zawh ding khat zong om lo hi, ute naute. Tu ciang i thunget hat man zong hi tuan kei, i kipiak zawh man zong hi tuan kei. Topan hong hehpih in tu ciangciang natsia sihsiate vanvawl zui-in leikiu liah a kiloklok hang, tu ciangciang Topan nang le kei bittak hong kem hi cih pen lungdam kohtak mahmah hi. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni-in ah hih natsiate sihsiate i lungngaih ciangin ah nakpi tak lauhuai hi. Kumpite zong bit tuan lo. UK kumpipan zong ngah mawk ahi ve. Amah guak kituam khum vilvel. Ahi hang a kumpi vaihawmna bek a omna pan a aman vaihawm veve. Kumpite zong a bit ding na sa bit tuan kei ve aw. Ute naute, Topa thusung bek mah hi bitna. Topa anglim le anglum bek mah hi i bitna. Halleluiah! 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 Ute naute, Topa hehpihna vangliam in, Topa hehpihna ziatlam khut in nang hong ban zo lai hi aw. Topa hehpihna a banzal in nang hong ban zo lai hi. A khutkuak sung muanhuai mahmah, a khutkuak sungah Topan bittakin nang le kei Topan hong hum hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tuni-in natna khempeuh note lak pan lakhia ding hi. Tua mah tuni-in ah dena kong sim ahi. Na lungkimna pha tawh Zion tungah pha bawl inla, Jerusalem kulhpite ciang kik ta in. Tuni-in ah sihna men cimcim mah taleh, sihna phungte cimcim mah taleh, thukhun kulh a bei lo dingin a ciang ngiatngiat, biakpiakna a lunggulh Zion tate, Topa na lunggulhna, na deihna khempeuh tawh Topa in hong dawntuah ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Nisuahna, nitumna, huih nung khempeuh nang a ding thupha namcin khempeuh hong puak henla, na nget bangbang, na lunggulh bangbang zekai loin, zingsang phalvak tungin Topa na deih khempeuh hong tungsak ta hen. Na deih khempeuh hong ngahsak ta hen. Khut beng ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Mipite dingto dih hiang. I vekin a dingto dih hiang. Online pan a ngen khempeuh dingto dih hiang. Topa, oh, ka mawhna hong maisak in. A kilawm bang biakpiakna kong pia zo kei a, a kilawm bangin thu kong ngen zo kei, a kilawm bangin Topa nang kong phat zo kei ci-in ah, i vekpi in ah i omna ciatciat pan ah thu ngen dih hiang. Thu ngen in ki-ap dih hiang. Tua khit tak ciangin ah a tawpna thupha piakna tawh hun khempeuh khak dih hiang. I vekpi in thu ngen ni. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord, we can promise, we can promise. All will be blessed, my Lord. Hallelujah. Zion, Zion, Zion. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Topa, hallelujah. Hong hehpih in maw ka Pa. Kong thum hi Topa. Halleluiah. Nangma vangliatna ka kisam uh Topa. Kha Siangtho nasepna mei hong kuangsak zel in aw Pa. Halleluiah. Thu ngenngen a Topa, na biakinn le na biakbuk Topa a luahlum na mi siangthote in Topa thupha ngah ta hen. Leitungah Topa kikhalhkhipna khauh mahmah in Topa, mite tuk ziahziah in Topa, si ziahziah laitak a Topa, kei le ka innkuanpihte, kei le Topa ka pawlpi mite, kei le ka siate, kei le ka bawtte, kei le ka upate, oh, ka member bup in Topa tu ciang Topa, bittakin Topa nong hum maw Topa, lungdam. Halleluiah, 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 halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Nuam mahmah ung Topa. Khelhna nei ung ei Topa hong maisak o. Nisim ka gamtat khelhna Topa hong maisak in. Ka kampau khelhnate hong maisak in Topa. Hong ngen zo kei ung Topa, hong thum zo kei ung. A kilawm bangin Topa lungdam zong ko zo kei ung Topa. Lungdam kong ko lahnate Topa hong maisak in aw Topa. Halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. It's can happen, can far, can say. And then we can know when the day is the hardest day. And stand and make and far, can say. Online pan a Topa biakpiakna ka piakpih khempeuhte tungah nangma hopihna tungsak in aw Topa. Nangma hehpihna tungsak in aw. Nangma damsakna tungsak in aw. Nangma kepbitna kipsak in aw Topa. Halleluiah. Na gam kong ngai mahmah uh Topa. Ka omna ciatciat uah Topa, thuman thuak thukhun kulhte Topa ciang ciatciat a. Halleluiah, nang lunggulh ngiat a. Halleluiah, halleluiah. Thungenna nang hopih Topa na mi siangthote. Tauna Topa nong za hi Topa. Praise the Lord. Halleluiah, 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 halleluiah. Kote taunate, kote kikonate a za lo ding Topa na biltong lo a, kote a hong khia zo lo ding Topa na khutte zawng khal lo hi. Topa nong kong muang hi. Halleluiah. Note tu banah na khempeuh ka lakhia ding a ci vanglian Topa na min kong pahtawi uh hi. Praise the Lord. Halleluiah. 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 A broken promise can have play lo bless, play lo blind, stay the blind, blind. Halleluiah. Halleluiah. Hosanna. Amen. Pasian min tawh hong paipan thupha ngah ta hen. Leitung a deih mi tung nopna om ta hen na cih bang Topa. Nangma Topa, halleluiah, hong lunggulh ngiat hong pai mi siangthote, nangmah lunggulh ngiatna tawh online biakpiakna hong piate, a deihna uh Topa hong pia in aw, Topa hong piaksak in aw. Hatna kisamte hatna pia in, bitna kisamte bitna hong piaksak in, damna kisamte damna hong piaksak in, suahtakna kisamte suahtakna hong piaksak in, nangmah hotkhiatna vanglian, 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 vangliatna hong piaksak ta in. Ooh, we can break and break and break and still break and break and have promise. Oh, we can form is a heart and shake it. Heart so they can focus. Hallelujah. Oh, so hallelujah. Praise the Lord. I call me say heart first. Heart say look at say heart say heart first. Heart heart can say heart say. Online pan a biakpiakna hong piakpih. Oh, khatvei Topa, mi siangthote aw, Topa khatvei hopih pha lai dih ni. Topa tawh kiko khawm lai dih ni. Topa hopih pha lai dih ni. Halleluiah. Khukdin dingte khukdin unla tuni-in online pan a biakpiakna ka piakpih Zion tate aw, Topa tawh thu ngen khawm lai dih ni. Topa a thusim hong hilh nuam hi ding hi. Topa hilh nop khat hong nei hi. Ho, Topa hopih lai ni. Halleluiah. African fornication, sorry, God, sorry, we can say, and China, but sorry, can proceed, yes, hallelujah. And sorry, la, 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 ta, ta, ta. Oh, teni ni siri mi kisa ham suri kisa. Topa, hallelujah, nang kong lunggulh mahmah. Gam khisaten luitui lung sialsial lunggulh bang Topa, nang kong lunggulh. Nang kong ngai mahmah hi Topa. Topa, hallelujah. Midangte kiang a ban bang kote kiang bangin ah Topa, nang kong lunggulh hi, nang kong hopih uh hi. Praise the Lord, hallelujah. It's the can high for the request. Na mite tungah Topa, lamdang Topa. Sun bang zan bangin Topa, nangma hopihna le na thusim na thugukte le nangma lamlahna Topa, lunggulh ung ei Topa, kisam ung ei. Na Lai Siangtho in cinate tungah khutte nga ding dam ding ci a, khutui na dawn hangin a bangmah na ci kei ding uh na ci ahi. Gulte na lawn uh hangin a bangmah ci lo ding ci ahi. Topa, tua thuphate ka ngah theih nading un Topa, tuni-in Topa aw, vangliatna kisam ung ei. Tuate tua gualzawhna ka ngah nading un vangliatna kisam ung ei. Na vangliatna Topa, Satan khat hong khialsuk in aw Pa, halleluiah. Oh, birken, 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 birken. Oh, kan for se, kan for se. And the heart for se, heart for se, heart for se. And the heart for se. And the Lord shall make a house, I'll make it for se. Halleluiah, Hosanna. Topa, halleluiah. Nuam mahmah ung ei Topa. Na tate tungah Topa, hansanna hong pia inla, lim le vangliatna hong pia inla. Tuni ka biakpiaknate Topa, a kipan, a pan, a laizang a tawp dong tu tan ciang nong kithuahpih, nong tonpihna Topa, na tungah lungdam kong ko hi. Na min kong phat uh hi. Nang kong liansak uh hi. Halleluiah. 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 I biak Nazareth Jesu Pasian kiang pan hong pai, ama ompihna, ama kepbitna, khut vanglian, lim le vangliatna thupha, aw Zion tanu tapate tungah, aw leikiu li-a kikhoppih, leikiu li-a mi siangthote, online pana biakpiakna piakpih Zion tate tungah tua thupha a kibang tung ta hen. A mi siangthote tungah hih pulnatna zavat, pulnatnate hangin Topa kepbitna ei tungah a khang a khang kip ta hen. Hih pulnatna a lauhuaite ei kiang panin tai 1000 tampi ah Topa in hemkhia ngiat ta hen. I biakpiakna, i hihna, i bawlna Topa in hong sang henla, Topa in hong thudon ta hen. Cidamna, khansauna, ei mi siangtho le Zion tanu tapate tungah, aw ama vantung khuamual i suahkhop liailiai le dongin nopna, nosuahna, khamuannate i biakna Jesu a minin hong kipin ngom den ta hen. Khut beng ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ei le, lungdam ei le. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen.